Dobar večer. Dobrodošli na našem 41. pevsko-glasbenem večeru. Nocoj boste lahko uživali talente naših mladih, ki nas bodo presenetili s petjem in prijetno glasbo. Sporočamo, da se ne bo nocoj predstavila skupina Luka in prijatelji zaradi osebnih razmer. Kaj bi to? Ne vem, Ej, kaj? poznaš? Ne vem, kdo so. Kdo so ti? Ne vem. Čudno. Odkot prijete? Jih nismo pričakovali. Ne? Jaz mislim, da se jih malo bojim, veš? Ja, jaz bi to... rajši šel. Ne. Prav. Kaj pa zdaj? Kaj pa to? To je to. Pevsko-glasbenega večera nocoj ne bo. Zakaj se mogoče sprašujete? Takoj vam bo vse jasno. Mi smo se leta in leta budno posvečali glasbi in jo ustvarjali. Vsi poznajo naše pesmi, a se nas nihče ne spomni. Le kaj bi mladi danes peli in igrali, če ne bi nas skladateljev bilo? Zato hočemo nocoj braniti naše avtorske pravice. Ne, to ne more biti. Vse je že pripravljeno. Oder, luči, zvok pa. Glej, še program imamo. Ne, in polno dvorano. Predstava je bila že dolgo časa napovedana. To je predstava, ki se pripravlja vsako leto in ki jo publika že nestrpno pričakuje. Naši mladi se skozi celo leto vadijo za to. Nobene pravice imate, da lahko ukinete to. Pa še kakšne pravice. Potrjujemo se za naše avtorske pravice. Ja, avtorske kaprice. Pa, dajmo se zmeniti. Pa se zmenimo. No. Poglejte, kaj. In zdaj? Ne, Kaj pa za hočeš? mene. Kaj pa? Ne, to ne. Kaj pa? To ne. To sploh ni glasba. Charlie, kaj praviš? Kaj? Gremo naprej? Sej no mor. A nadaljujemo? Ja? Ne, ampak glej. Dale, ja, to pa ja. To pa lahko je. Jaz mislim, da bo to dobro. Pet pa gledam. Ja. Dajmo mi. Kaj pa delate? Kaj pa? A bo? Kar stran. Krto. Smo se Dejte, odločili. no, že. V redu. In? Kaj? Ti si napisal prej. A nadaljujemo? Kje smo? Ja, to je. Je dobro. Je dobro. Dragi vsi navzoči, v imenu tu zbranih avtorjev vam jaz, Wolfgang Amadeus Mozart, sporočam, da smo soglasno sklenili, da bomo nastopajočim dovolili pokazati svoje talente in da bomo mi prevzeli napovedovanje posameznih točk. Tako je. Ja. Zato zdaj bi predlagal, da bi začela napovedovati Elvis Presley in Madonna. Sad pejmo. Bomo videli. Predno pričnemo, prosim, bi osnili mobilne telefone. Bojim se, da bi sveti Peter me poklical predno, bi ta večer minil, ne? To nič. Poglejmo. Ja. Kdo pa je ta punca? Že večkrat se je predstavila na tem odru. Mlada pevka Florencija je približala se glasbi, ko je spoznala skupino The Course in od takrat rada poje. Tista skupina, ja, dobri so, ampak najboljša sem jaz. Ja, to pa Pop že vemo. kraljica sem. Ja. Sedaj pa poslušajmo mlado pevko Florencijo. Dobro, v redu.
Ampak verjetno ne poje tako dobro kot jaz. Se zna zgoditi, da ona ti zavida tvoj lep glas, ti pa njeno nežno mladost. Hvala lepa. Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet, I know. I broke my heart for every game to taste the sweet. I face pain, I rise and fall. Yet through it all, this much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are
Hvala lepa. If I should lie stay, I will only begin the way. So I go, but I don't know. I think of you every step on the way. And I will always love you. Will always love you. You, my darling, you. Beat all the sweet memories that it's all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. You both know I'm hard at you with me. And I will always love you. Will always love I hope light treats you kind, and the home you have all you dream on. And I will see you joy and happiness. But never boundaries, I wish you love. And then I will always love you. Will always love you. I will love the way it is, love you. Will love the way it is, loving you. Will always loving you. I will always love you. Don't love you. I'll always love with you. Hvala lepa. Hvala lepa.
Lepi glas ima. Madonna, pazi se. Poglejmo, kaj je. Aha. Brata in sestra Rožanc. Oba sta 6 leti začela učiti klavir. Matjaž se je že prej učil z očetom kitaro. Tatjana se je pa pridružila raznim pevskim zborom. Zanimivo. Hej, Charlie, pridno. Dej. Kaj spet O, hočeš? nehaj. Kaj spet hočeš? Poglej. Matjaž bo igral eno od tvojih skladb. Prvič se predstavljam to z mano. Veliko sreče mu želim. Pustimo jih, dej. Say no more. Dej.
Florencia ježe zapela. Matjaž in Tatjana sta že zaigrala. Kdo je pa zdaj na vrsti, Bob? Poglejmo. Ja, tu, ja. Poglej, Marijana in Maxi. Marijana, ja, dva mlada, Glasbenika, ne? ja, sigurno, ja, In bosta prvič nastopila. sigurno. Ja. In sta iz Karapačaja. Ja, tudi so iz Vidiš, Karapačaja. ja. Ja. Poglejmo še mal. In poglej, piše, da so jima všeč Beatles. Oj, še vedno se nas spomnijo in nas občudujejo. Aj, Kako sem ni ganjen. verjetno to, ni verjetno. Kaj? Poglej, bojo peli Let it be. Let it be, ja? Ne morem verjeti. Ne morem verjeti. Pojdiva. Ja, pojmo. Pa gledajte, da boste močno ploskali. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of
She's got eyes of the bluest skies, perceive they through the rain. I hate to look into those eyes and see an ounce of pain. Her hair reminds me of the warm, safe place where as a child I pray for the thunder and the rain to quietly pass me my eye. Whoa, sweet child of mine. Whoa, sweet love of mine. Where do we go? Where do we go now? Where do we go? Oh, where do we go? Oh, where do we go now? Where do we go? Oh, where do we go now? Ay, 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 ay. Oh, where do we go now? Where do we go? Where do we go now? Where do we go? Where do we go now? No, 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 no. Sweet child, sweet child, oh my. Tu sam doma ispod gora, tu se rodi pisem srca, tu zažari iskra v očih, na mojih usnicah smeh. Daleč sem šel in se učil, hodil sem sam, kot vem in znam. Šlo je za las, Bog daj že čas, da spet se vrnem na vas. Sama stoji, sama bedi, njeni so vsi zdavnaj odšli. Vem, da dobijem domačih sten, vse bolj je nežen iskren. Tu, kjer sem zdaj, vidim nazaj, toplo jesen, zimo in maj. Vidim nebo, ki pozlati, vidim domače ljudi. Tu sem doma, kjer nebo pozlati, tu sem doma, iskra v očeh zažari, tu sem doma, vidim domače ljudi, tu sem doma, nova se pesem rodi. Hvala lepa.
Ilko, danes pa čist nič ne spade, 300 kosmatih medvedov. Tako je. Lepo ste se igrali, ne? Ja, zelo lepo. Kdo je pa zdaj na sporedu? Upam, da kakšen ansambel. Ja, poglejva gotovo kakšen. Ne morem verjeti, čist nobenega ni. Nažalost ne. Ampak poglej, tukaj sta sestri Novak. Haha, midva pa brata Hausenik. Zgleda, da tudi tukaj v Argentini gojijo glasbo po družinah. Poglejmo, no. Ti dve sestri že od majhnega radi pojeta. Najstarejša se posebno zanima za kitaro in klavir. Lepo, lepo. Zelo radi poslušata Beatle. A zelo ima je pri srcu pevec Jason Mraz. Mraz? To je najbrž kakšen, ki ga skozi zebe. Morda. Lepo ju povabiva na oder. Ja, peva. Starec je govoril mi, da bila si lepa ti, kako rosa jutranja, polna si življenja bila. Da pa gledam reka te, kovališ počasi se, zdaj osamljena si vsa, polna mrtvega blaga. Mrtva reka, kam hitiš, mrtva reka, kam bežiš, je zelenje tvoje zdaj, kje so ribe, tvoj sijaj. Mrtva reka, kam gre zdaj, kot po poti v tuji kraj, a morda nekoč pa le čista reka vrne se. Zdaj pa gledam reka te, kovališ počasi se, zdaj osamljena si vsa, polna mrtvega blaga. Kam življenje je odšlo, kot skopnelo bi bilo, umirat gledali so te, a pomagal ni nihče. Mrtva reka, kam hitiš, mrtva reka, kam bežiš, kje zelenje tvoje zdaj, kje so ribe, tvoj sijaj. Mrtva reka, kam gre zdaj, kot po poti v tuji kraj, a morda nekoč pa le čista reka vrne se, a morda nekoč pa le čista reka vrne se.
Everybody come and shine the light you have inside. That's the way to live in peace and harmony. Be kind with your brother and sister as well. Nothing else matters if you don't give love. Remember, if you don't love, you are not alive. 'Cause our fate in this world is giving without waiting to receive. My father used to say, do to others as you would have them do to you. When you realize what you have done, it's always too late, so try to be kind. And don't forget always to say, thank you, I'm sorry, and I love you. Remember, if you don't love, you are not alive. 'Cause our fate in this world is giving without waiting to receive. Be yourself at any time and help whenever you can. All these good actions will come back to you. Remember, everything you do comes back someday. So think it twice before it's too late and then you cry. Remember, if you don't love, you are not alive. 'Cause our fate in this world is giving without waiting to receive. Remember, if you don't love, you are not alive. 'Cause our fate in this world is giving without waiting to receive. Remember, if you don't love, you are not alive. 'Cause our fate in this world is giving without waiting to receive. Break the rhythm, it's harder than hell. To be the courage to follow yourself, to declare your name as one and the same. With the whole human race, every face, every place that is noble, that is wise, that is a human, that is the kind of hero we need. To give peace a chance with all of your worth, to breathe forgiving breath back to the earth, beyond the dream, to throw your own love. Before hard bullets silence the last dust. This is noble, this is wise, this is a human, this is the kind of hero we need. Wise, humankind, noble, wise, humankind, louder than voices, deeper than words. The river is raging with or without this verse. Millions of people are out in the streets. Millions of people refuse to be meek. These are the noble, these are the wise, these are the human, these are the kind. These are the noble, these are the wise, these are the human. You are the kind of hero we need. Wise, humankind, noble, wise, humankind. You are the noble, you are the wise, you are the
human, you are the kind of hero we need. Ne morem verjeti, niti ene argentinske folklorne pesmi ni. Poglejmo, no, kdo zaključuje prvi del večera. Pevka, kot jaz. To me pa zanima. Slišala sem, da se Lučka nocoj prvič predstavlja kot solistka. Verjetno je malo nervozna, saj sem jaz tudi bila, ko sem tako mlada začela prepevati. Ne počaka. Is
más. ¿Por quién vivir por siempre? ¿Por quién vivir por siempre? Protégeme con tu voz, con tu fe en mi corazón, y te tendré por siempre, y te amaré por siempre, por siempre. Comienza hoy. ¿Por quién vivir por siempre? ¿Por quién vivir por siempre? ¿Quién espera para siempre al final? I sit and watch the rain and see my tears run down the window pane. I sit and watch the sky and I can hear it breathe a sigh. I think of him, how we were. And when I think of him, then I remember. In his eyes, I can see where my heart longs to be. In his eyes, I see a gentle glow, and that's where I'll be safe.
will his eyes reveal to me promises of life, but he can't conceal from me our life. In his eyes, I know their very look, they're like an open book, but most of all, the look that hypnotizes me. If I am right, I will walk away gladly. But sadly, I'm not wise. It's hard to talk away the memory that you prize. Love is worth forgiving for. Now we realize everything worth living for is all in his eyes. Love is worth forgiving for. Now I realize everything worth living for is all in his Ej, stari, kak odmor bi lahko naredili? Ste lačni? Ja, on je lačen, lej. Je lačen. Pa lepo te prosim, Charlie, tako se sploh ne deli s publiko. Dragi vsi navzoči, trenutek je prišel, da se lahko malo odahnimo in okrepčamo. Ne veliko. Program nadaljuje kratkih 15 minut dalje tu. Hvala lepa, se vidimo.